Poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu Ayushman la card opor te kunba tu hoile already banai na ase, hoile bi harai jaise koa khan, aro kunba tu bana bishi te etu card tu napa hoise, etu tu kina download kuribo, etu la opor te kunba para tu hoile comments bi kuri thake aro hoda baji bi kuri thake. Etu hisab te apni khan ke kineka download kurina use kuribo, harai jaise koile bi koa nishina, aro banai na thaka tu hoile card napa khan karne etu video bana ase. Etu karne first te login page te beneficiary aro operator kurina duita option tu pabo, hoile bi moikhan tu hoile beneficiary ase, etu karne beneficiary choose kuribo. Ena kurina captcha code same to same type kuribo, aro etu piche te mobile number juntu apuni Ayushman card bana time te dia mobile number yate touch kuribo. Ena kurina verified ke click kuri dibo. Verified ke click kurise koile next page tu ena khulibo. Yate tu hoile OTP tu hoile apuni la phone te already ahina thakibo. To OTP yate touch kurina login button ke click kuri dibo. Next page tu ena khulibo. Yate tu hoile first te PMJAY kurina default eneka pabo, aro state pabo, aro sub scheme pabo, etu piche te district pabo, etu piche te search by kurina kuntu wala hoile bi apuni yate touch kurina nohoile choose kurina kuribo pare. Etu karne first te moi etu ke choose kurise koile yate ration card ID pabo, Aadhaar number pabo, eneka alag alag te option pabo, hoile bi moi yate Aadhaar number etu choose kuri ase. Ena kurina niche te Aadhaar number tu touch kuribo, aro etu piche te captcha code same to same touch kurina search button ke click kuri dibo. Etu piche te next page tu ena khulibo. Yate tu apuni laga family khan sob tu yate detail pabo. Kunba tu approve hoi kena pabo, kunba tu identified kurina pabo, aro kunba tu hoile verified kurina bi pabo. Hoile bi verified aro approve hoi kena paise koile tu download option ase, etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile tu next page aro eneka khulibo. Yate tu hoile verified ke click kuri dibo. Verified ke click kura piche te consent form tu eneka interface dikhai dibo. Yate tick kuribo, term and condition ke tick kuribo, ena kurina allow ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile tu apuni laga Aadhaar number aro OTP duita tu amakhan dikhibo pari ase. Ekta tu hoile Aadhaar OTP thakibo aro ekta tu hoile tu mobile OTP thakibo. To yate Aadhaar OTP aro NHA kurina pabo, etu mobile OTP, etu duita apuni khan janibo lage. Alag alag fill kuri dise koile, mane touch kuri dise koile tu etu page tu nokhula hobo, nohoile authenticate nokora hobo. Etu karne Aadhaar OTP jaga te beneficiary Aadhaar OTP thik fill kuribi, aro niche te beneficiary mobile OTP, etu bi apuni ke message aha hisab te thik para sai kena yate OTP tu touch kuribo, ena kurina authenticate ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo, download kuribole option pabo. Yate kuntu wala apuni Aadhaar card tu fill kurina ase, utu beneficiary, nohoile utu card holder laga naam tu yate list te pai jabo, to utu ke tick kuribo. Ena kurise koile niche te card holder laga naam tu niche te pabo, aro Aadhaar OTP etu ke tick kuribo, ena kurina verified ke click kuri dibo. Aro etu piche te next consent form aro bi eneka interface dikhai dibo, to niche te term and condition ke tick kurina allowed ke click kuri dibo. Aro bi next interface ena dikhai dibo, authentication laga tu hoile yate apuni la naam thakibo, aro Aadhaar OTP etu ke tick kura piche te duita OTP tu apuni laga phone te ahina thakibo, ekta tu hoile Aadhaar OTP aro next te tu hoile mobile OTP. Etu duita bi alag alag OTP hisab te apuni khan yate touch kuribo. First te Aadhaar OTP ase, second te mobile OTP. To etu touch kura time te automatically etu tu khuli jabo. Etu karne yate thik para sai kena OTP tu fill kuri ase. OTP fill kura piche te download laga option te eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile apuni laga card tu yate show kuribo, apuni laga naam sob tu yate show kuribo. Aro download option ke click kuri dibo. Download ke click kura piche te eneka interface dikhai dibo. "Ayushman card has been downloaded successfully" koina eneka interface dikhai dibo. To OK ke click kuri dibo. OK ke click kura piche te apuni laga phone te already downloaded kurina ase. To open kurise koile PDF file te pabo. Open kurise koile to eneka interface dikhai dibo. Apuni laga card ase etu Ayushman card. Etu tu hoile apuni phone te PDF file te thaka tu hoile print kuribo koile bi paribo, aro screenshot kurina hoile bi use kuribo, nohoile PDF file te thaka tu hoile apuni print kurina hoile bi use kuribo paribo. Etu karne kunba tu hoile already banai na ase hoile bi card tu pa nai koa khan, aro kunba tu hoile tu banaise hoile bi harai jaise koa khan, etu khan tu apuni khan ration card para nohoile Aadhaar card para online te nichu para eneka apuni la card tu pabo. Aro apni khan download kurina tate use kuribo pare koina kunba dukh thaka khan huda baji kuri thaka karne aro comments bi kuri thaka karne etu Ayushman la card tu important ase aro etu upor te harai jai kena thaka khan bi aro banai na thaka card napa khan karne etu short pra video banai di ase. Aro etu na karne channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Aro apni khan ke next te etu Ayushman card laga upor te kina banabole ase, etu la upor te toh next video te loi ani dibo koina etu short pra video banai di ase. Kiman jon pra sai dise, bishi khushi paise. Etia karne imani, for more update sai thakibi, dhanyabad.